Merhaba arkadaşlar, şu an Antalya Konyaaltı'ndaki mağazamın üst katında ofisimdeyim. Biliyorsunuz burada bir akvaryumum var, sürekli hikayelerde görüyordunuz. Herkes abi akvaryumu tanıt, akvaryum vlogu gelir mi vesaire diyordu. Ben de çok emek verdim, çocukluk hayalim olan bir şeydi. Bunların hepsini detayları anlatacağım size. Akvaryum tam istediğim konuma gelince dedim artık akvaryum vlogu çekmenin zamanı geldi. Şöyle bir uzaktan gösterelim önce. Burada ne görüyorsunuz? Yemyeşil bir ortam, botanik gibi. Yani resmen akvaryumun içine bir orman yarattık. Saatlerce burada izleyebileceğimiz çok keyifli bir durum. İçinde lepistes balıkları var. Başka balıklar da var. Hepsini anlatacağım. Sonra arkadaşların eleştirileri oldu. Onları da anlatacağım size. Neden böyle bir şey yaptım? Ne konuda eleştiriyorlar? Sebebi neydi? Onları da bahsedeceğim. Burası benim ofisim arkadaşlar. Güzel bir televizyonumuz var. Burada filmlerimizi, YouTube videolarımızı izliyoruz. Şöyle güzel bir oturma ortamımız. İşte anılar, Sailfish, Madagaskar'dan, Ruby Snapper, Maldivler'den, Yellowfin Tuna, Umman'dan vesaire vesaire. Kamerada Didoş, şöyle bir hemen ona da bir selam verelim. Merhaba. Hamiş karnı burnunda ama hala çekimlere destek olmaya devam ediyor. Şurada bir pufumuz var. Bu puf aslında bu mobilyanın kombiniydi. O zaman akvaryum yoktu ama iyi ki de bu pufu almışız. Çünkü bu pufu çekip şöyle burada oturup saatlerce akvaryumumuzu izleyebiliyoruz. Çok keyifli bir durum. Evet, şimdi arkadaşlar güzel bir açı oldu sanırım. Süper. Arkadaşlar bitkili akvaryum yaptım. İçine çok güzel böyle ağaç kökleriyle bir dekorasyon, kayalar koydum, bitkiler ektim. Bu akvaryum 4 aylık bir akvaryum. İçinde lepistesler var ve gördüğünüz gibi irili ufaklı her boyda lepistesler var. Şuradaki şu ne işe yarıyor? Bunlar nedir? İçinde başka ne canlılar var? Şu nedir? Hepsini anlatacağım. Arkadaşlar lepistes dediğimiz balıklar canlı doğuran balıklardır. Yani yumurta anne karnında gelişir ve tam gelişmiş olarak yavrusunu doğururlar ve her 28 günde bir yaklaşık 30-40 tane yavru doğururlar. Lepistesten yavru almak çok kolaydır. O yüzden aslında yeni başlangıç akvaryumu gibi düşünülebilir. Ama ben yıllarca ciklet türlerinden, cücevatozlardan yavrular aldım. Sarı prenses, yunus, mavi prenses, demosoni bunları da ürettim. Zamanında Japon'da beslemiştim. Lepistes de beslemiştim. Neden? Yıllar sonra çok basic bir akvaryum yaptığımı da anlatacağım size. Çocukluk bir hayalim vardı, içimde bir ukde vardı, onu da anlatacağım. Artı şöyle şeyler aldım. Eleştiriler, ya işte lepistes mi beslenir, oraya işte diskus koysaydın, bilmem ne koysaydın, tropeus koysaydın. Arkadaşlar akvaryumda beslediğim hiçbir balık benim tuttuğum balıklardan daha heybetli, daha renkli olamaz. Ben artık bu işin zirvesini yaşamış bir insan olarak biraz basic, kendimi dinlendirecek, en basite indirgenmiş bir akvaryum yapmak istedim. Ve arkadaşlar ben çocukken babam lepistes yetiştiriyordu, üretiyordu evde. Daha doğrusu hobi amaçlı. Sonra ben büyüdüm, 10 yaşlarına geldim. Dedim ki kendi lepistes akvaryumu kuracağım. Yavrular alacağım, yavrularım büyüyecek, renklenecek. Onlardan yavru alacağım vesaire, böyle bir hayalim vardı. Güzel bir akvaryum yapmıştım bitkili. Ama maalesef Gölcük Değirmendere doğumluyum ben. Buradan hemşehrilerime selam olsun. Aslında aslen Amasya Gümüşhacı köylüyüm. Ama şu an Antalyalı gibi hissediyorum kendimi. Nerede yaşıyorsanız, nerede karnınız doyuyorsa memleketiniz orasıdır derler ya. Türkiye'nin her yerindeki güzel şehirlerimize de buradan selamlar olsun. Güneydoğusu ayrı, doğusu ayrı, Karadeniz'i ayrı, Marmara'sı, Ege'si ayrı, Akdeniz'i ayrı, İç Anadolu'su ayrı güzel, cennet gibi bir ülkede yaşıyoruz. Allah'ımıza şükürler olsun. Arkadaşlar Gölcük depreminde 17 Ağustos 1999'da tam böyle hayalini kurduğum akvaryum oluşmaya başlamışken yıkıldı ve bütün balıklarım öldü. İçimde ukde kaldı. Daha sonraki yıllarda yapmaya çalıştım. Bakteri bulaştı. Balıklarım öldü. Yapamadım. Sonra pandemi de yaptım. Can sıkıntısından yine hayalini kurdum. Tam balıklarım renkleniyordu. Yine bir bakteri bulaştı. Yine balıklarım öldü vesaire. En sonunda çok sağlıklı hayalimdeki akvaryumu kurmayı başardım. Bu lepistesler arkadaşlar
Çok kolaydır üretmesi, yetiştirmesi, büyütmesi ama hassaslardır. Mesela çok güzel bir akvaryumunuz var. 100 tane 500 tane balığınız var. Dışarıdan bir balık getirirsiniz. O balığı da iyi dezenfekte etmezseniz, özel ilaçları var onların, suyuna kattığınız, dezenfekte etmeden buraya koyarsanız tek bir balık yüzünden bütün akvaryumdaki balıklarınıza mikrop bulaşabilir, bakteri bulaşabilir ve bütün balıklarınızı bir hafta içerisinde kuyruk erimesi dediğimiz bir hastalıktan dolayı kaybedebilirsiniz. İlk defa tam gönlüme göre bir akvaryum oldu. Ve bakın, bitkiler kimine göre düzensiz gelebilir ama ben düzensizliği seviyorum. Yemyeşil, yağmur ormanları gibi organizma oluşturmayı başardık Allah'ın izniyle. Çok keyif alıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, anaç lepisteslerimiz var. Önce size lepistes balığını tanıtayım. İngilizcesi guppy. Dünyada belki de en fazla fanatiği olan balık budur. Çünkü envai çeşit renk kombinasyonu çıkabilir. Böyle özel ırk üretenler de var. Benim gibi karışık karma renkleri sevenler de var. Çünkü anne, baba, dişi, erkek böyle karışık renklerde olduğu zaman, bunlar çiftleştiği zaman çok farklı renk kombinasyonları çıkabiliyor. Ben acaba balığım büyüyüp renklenmeye başladığında rengi nasıl olacak, bunu çok merak ettiğim ve bu olayı çok sevdiğim için karma akvaryum yaptım. Onu da eleştirenler oldu. Niye karma yaptın? Niye özel ırk üretmiyorsun? Blue Moscow'dur, bilmem ne White'tır falan filan. HD White, bir sürü milyon tane varyasyonu var, çeşidi var. Onu yapmak istemedim arkadaşlar. Şimdi lepistesler arkadaşlar maksimum bu kadar büyür. 1,5-2 yıl ömürleri vardır. Bu ömür içerisinde de 4-5 aylıkken cinsel olgunluğa ulaşıp her ay yavru verirler. Şöyle göstereyim. Bakın şu tül kuyruklu, yeleleri çok güzel olanlar. Bakın şu erkek bakın. Siyah erkeğim, kırmızı erkeğim. Şöyle bir gümüşü renklerde erkeğim var. Ondan sonra bakın hayalet, böyle çok güzel bir sarımsı erkeğim var. Leoparım var. Bakın. Leopar renkli. Çeşit çeşit bakın, mavim var. Mavi, siyah kuyruklu var. Pembe var. Çeşit çeşit erkekler var. Dişilerde erkeklere göre daha az renksizdir ama eskiden çok renksizdi dişiler. Sazan yavrusu gibiydi. Şu an öyle güzel dişiler üretmeyi başardılar ki. Bakın mesela masmavi kuyruklu dişilerim var. Leopar kuyruklu dişim var. Şöyle şu panda bir şey diyorlarmış buna. Mesela bu ırk karma değil. Onun mesela erkeği şu. Pandanın erkeği, bakın 2 tane onun erkeğinden var. Onun dişilerinden birkaç tane var. Çeşit çeşit yavrular var. Ben bu akvaryumu 4 ay önce Nisan ayında kurdum. Ve ilk yavrularım çok büyüdüler. Bakın şöyle kuyruğu renklenenler var. Mavi kuyruklu bir dişim var. Kırmızı kuyruklu dişim var. Sonra bakın sarı kuyruklu dişim var. Erkek var. Çok değişik renk varyasyonları, bak leopar bir erkek var. Bu mesela şu an tam renklenmedi tabii ki. Yavaş yavaş renkleniyor. Ne kadar yaşlıysa kuyruğu o kadar tül gibi uzun ve o kadar güzel renkli oluyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Harika bir erkeğim var. Şimdi bu akvaryumda başka neler var diye sorarsanız, karışık tür yapmadım. Çünkü üretmeyi çok istiyordum. Bakın şu çok güzel siyah beyaz bir erkek yavrum var kendi yavrularımdan. Ama o çok daha heybetli olacak. Sürekli yeni renkler ekleniyor üzerlerine büyüdükçe bunlar. Yakında kendi yavrularımdan da yavru almaya başlayacağım. Karışık yapmadım. Neden derseniz, üretmek istiyordum ve mesela bu akvaryuma melek koymak, tetra koymak ya da moli koymak, bunlar olabiliyor ama bunlar yavru katili. Yani bunlar bile kendi yavrularını yiyebiliyorken o balıkları koyduğunuz zaman bu akvaryumda yavru üretmek çok zor gibi bir şey oluyor. O yüzden ben istedim. En hızlı nasıl üretebilirsem öyle bir tür faunası oluşturmak istedim. Nelerim var? Bakın şurada bir albino cücevatozum var. Şurada bitkinin üzerindeki yosunları yiyor. Sonra Super Red L144 tül kuyruk cücevatozlarım var. Bakın bunlardan. Oo, nasıl gidiyor, kaçıyor. Bak tül kuyruk çok güzel bir cücevatozum var. Sonra siyah cücevatozlarım var. Arkalarda görünüyor. Kuhli dediğimiz yılan balığı var. Kuhli diye yazılıyor. Araştırabilirsiniz ama bunlar biraz gölgelik yerleri seviyor. 2 tane kuhliğim var. Videoda çıkarsa gösteririm. Çöpçülerim var. Şu an dinlenme modundalar. Aralarda görüyorum. Meritens salyangozlarımız var. Dikenli salyangozlar.
Bakın şöyle burada var. Şurada var. Bunu tablet diyeyim zannedip sürekli onu didikleyip duruyorlar. Bitkilerim çok güzel oldu, orman gibi. Ama bu videoyu bitkilerin en sık haliyle paylaşmak istedim. Normalde bunları birazcık budayacağım, seyredeceğim çünkü hayvanları yüzecek yer kalmadı. Tam istediğim gibi oldu ya. Harika. Bak şurada bir kayanın kütüğün üzerindeki cücevatoz'u görüyor musunuz arkada? Evet. Çok güzel. Bu cücevatozlar da arkadaşlar maksimum 10-15 santim arası büyüyorlar ve bunlardan da yavru almak çok kolay. Büyüdüğü zaman inşallah bunlardan da yavru alacağım. Bir takipçim hediye etti. Kendisi üretiyormuş. 10 tane yavru getirdi bana. Onun dışında karideslerimiz var. Bakın dipte bir karides görüyoruz. Şurada dipte temizlik yapan bir karides bey. Sonra bunun farklı renkleri var. Kırmızısı var, mavisi var. Şurada bitkilerin üzerinde çok görünüyor. Ama bu aralar biraz utangaçlar. Şunu da şöyle çıkartıyorum. Bakın şurada bir de var. Üstten bir gösterebilir miyiz? Şu an yem vereceğim zannettikleri için hepsi toplandı buraya. Evet. Şimdi arkadaşlar bir tane ışığımız var üstte. Başka neyimiz var? Burada bir dış filtremiz var kocaman. Burada akvaryum bakım araçları var. İşte ne bileyim dezenfektanları vesairesi, yemi, kepçesi, ıvırı zıvırı. Burada bir karbondioksit tüpü var. Aslında bu bitkilerin hızlı gelişmesi için içeri biz karbondioksit veriyorduk. Ama akvaryum yeterince yeşerdiği için 2 aydır ben bu karbondioksit tüpünü kullanmıyorum. Bu arada Ed Talos Antalya'da bitkili akvaryum işinde uzmandır. Bana yol gösteren, bu akvaryum bu kadar güzel olmasında çok büyük emeği olan abimdir. Nuri abi, buradan da selamlar olsun kendisine. Bakın kütüklerin üzerine mos dediğimiz bitkilerden yapıştırdı. Onlar yeşerdi. Çok güzel bir dekorasyon yaptık birlikte buraya. Sazlarımız büyüdü. Ne kadar çok yavru olduğunu görüyor musunuz? Bunu da nasıl başardım onu söyleyeyim. Bu yavruluk ne işe yarıyor onu da söyleyeyim. Arkadaşlar normalde bunlar burada doğuruyordu. Bitkilerin arasında kurtulan her batında 30 yavrudan 2 tane 3 tanesi kurtulup kendini kurtarıyordu. Sonra bir baktım 2 ay geçti, 3 ay geçti. Benim akvaryumda hep topu 20-30 tane yavru var. Aslında doğal olan budur. Natürel yollarla çoğalıyordu. Sonra ben ne yaptım biliyor musunuz? Bir arkadaşım budadığı bitkileri bana getirmişti dik diye. Dikmedim. Onları yukarı koydum suyun üstüne. Bunlar suyun üstünde yüzen bitkilerdi. Sonra bir baktım her yavrulamada yavrular o yüzeydeki bitkilerin arasına saklanıyor ve hiçbir şey olmuyor. Kurtarıyor. Ben de onları bir yavruluğum daha vardı. Şöyle küçük kepçelerimi göstereyim size. Onları nereye koydum? Orada. Şurada değil mi? Şu kepçeyle her gün hasat yaptım. 20 tane 30 tane yavruyu toplayıp yavruluğa koydum. Sonra onları güzel bir bakımla hızlı bir şekilde büyüttüm. Kendini kurtaracak gibi olunca 15 günlük olunca kurtarıyorlar kendini. Akvaryuma saldım. Böyle. Mesela dün bir 70-80 yavru daha saldım. 30 tane yavru hasat ettim. Bunları gösterebilir miyiz? Üstten. Üstten mi daha? Bakın burada mikron boyutunda küçücük yavrular var. Şimdi bunlara nasıl yem veriyoruz? Toz yem veriyoruz, tablet yem veriyoruz. Bir de Didoş'umun çıkarttığı, burada kendisi keşfetti şeyler var. Artemyalar var. Şöyle Işık veriyoruz buraya. gözükür. Aynen. Şimdilik kapatalım çekimde. Işığımızı bozmasın. Artemia dediğimiz arkadaşlar mikroskobik bir tatlı su karidesi. Bunlar ışık ve karbondioksit yardımıyla tuzlu suda bir günde yumurtadan çıkıyor. Daha sonra onları akvaryuma atıyoruz. Mikroskobik o karides yavrular yiyince çok hızlı büyüyorlar ve çok güzel renkleri oluyor. Çok sağlıklı oluyorlar. Giduşuma da çok teşekkür ediyorum. Hem kendi bebeğini büyütüyor hem benim bebeklerime destek oluyor böyle. O da bizim bebeğimiz. Bunlar da balık bebek. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir sürü yavru. O dediğim olayı yaptıktan sonra bu akvaryumda neredeyse 500 tane yavru var. Size öyle değilmiş gibi gelebilir ama bir fotoğrafını çekip tek tek işaretleyerek saydığınızda en az 350-400 belki 500 tane yavru var. Yavrulukta da var 30-40 tane. Artık bu kadar balıkla ne yapacağım bilmiyorum. Bir kısmını döşeme altındaki evimize götürdük. Kayınpedere de bir akvaryum yaptık. Orada da üretmeye başladık. Öyle bakın. Erkek cücevatozumuz. Sakalları çıkmaya başlamış. Bunların erkekleri sakallı oluyor. Adi salyangozlarımız var. Bunlar aslında istilacıdır ama benim akvaryumumu istila edemediler. Temizlik yapıyorlar. Aynen. Onlar da işe yarıyor. Öldürmüyoruz hiçbirini. Şimdi küçük bir yemleme yapacağım. Balıklarımızı besleyelim. Şuradan bir tablet yapalım öncelikle. O fırızlıklama.
Evet, şimdi size tam bir görsel şölen. Bu yemi alıyoruz. Bu çok besleyici bir yem. Bir yemin kokusu ne kadar kötüyse o kadar iyidir. Şunu düş lan. Düşmüyor. Aşağıya düşürdüm onu. Heh. Şimdi bunu buraya yapıştırdım. Birazdan arkadaşlar bunun kokusunu alıp yemeye başlayacaklar. Şöyle yukarıdan bitkileri de bir çeksene. Nasıl bir doğal böyle bir dere, göl ortamı yarattığımı oradan anlayabilirsiniz. Bazen tablet diyem veriyorum. Yetişkinler tablet diyemleri yediği zaman aşağıya dökülenleri de yavrular topluyor. Orada ıslattım, orayı bir kurulamam lazım. Ama genellikle toz yem veriyorum. Yavrulara çok un gibi yapıyorum. Yetişkinlere çok fazla ufalamadan böyle güzel toz yemlerimiz var. Onlardan veriyoruz. Ben bir peçete bulayım bu arada. Yemi keşfettiler ve yemeye başladılar. Çok güzel bir şekilde besleniyorlar. Yemyeşil, dediğim gibi hayalini kurduğum, hayatım boyunca içimde ukde kalan Lepistes akvaryumunu sonunda oluşturdum. Her yerden bir şey çıkıyor. Bir yerden karides çıkıyor. Bakın koyu renkli karideslerim de var. Şurada bir yerden cevatozlar çıkıyor, çöpçüler çıkıyor, yılan balıkları çıkıyor. Bak şu aralarda gezinen şeylere bak. Şurada kocaman kırmızı bir karidesimiz var, burada var. Orada bu karidesler de yürüyor. Mikroskopik o kadar çok karides görüyorum ki akvaryumda. Burada tam bir şölen. Düşürdüler. Ay yazık, arıyorlar şunlardan. Aynen çok güzel oldu. Dağıldılar. Bu şekilde arkadaşlar buraya geliyorum. Çocuklarımla, eşimle, arkadaşlarımla oturuyorum. Burada bir şeyler içerken çok keyifli bir şekilde akvaryumu izliyorum. İşimizi yapıyoruz. Takipçilerimiz, müşterilerimiz geliyor. Dükkanımızın bahçesinde oturuyoruz, sohbet ediyoruz onlarla. Ya da işte alışveriş yapan müşterilerimize yardımcı oluyoruz. Kahve makinamız var burada. Çok keyifli. Günde normalde 1-2 kere yemlemek yeterlidir ama ben can sıkıntısından biraz fazla yemliyorum açıkçası. Ne kadar fazla yemlerseniz suyunuz o kadar fazla kirlenir. O yüzden tek seferde yiyebileceklerinden fazla yem vermeyin. Yemler dibe çökerse orada çürümeye başlıyorlar ve nitrat oluşturuyorlar. Bu da istenmeyen bir durum. Uf, şuraya baksana. Vatozlar da çıktı. Bakın kendi yavrularımın renkleri. Şu benim yavrum, ne kadar güzel bir sarımsı rengi var. Tabii canım, aşağıya düştün mü vatozu, karidesi tam bir feeding frenzy, oynak yapıyor. İçine eşik katmam lazım. Eyvah. Aynen, böyle güzel bir akvaryum oldu. Umarım arkadaşlar... Kuhliler çıktı. Kuhli yılan balığı. Korktum. Ya, korkuttum onu, ürküttüm. Bakın yatıyor, Hala müren balığı gibi. Şimdi kokusunu aldı ya, kuhliler gelir bu tarafa da. Aynen, yılan balığımızı da, utangaç yılan balığımızın bir tanesini gösterebildik size. Normalde 2 tane onlar. Acaba öldü mü falan diyorum bazen. Bir bakıyorum hop çıkmış. Yani şu balta girmemiş yağmur ormanlarının içerisinde bunlar yaşıyor. Ölmüyor bir şekilde. Yani çok keyifliler onlar da. Bakın şu yukarıda bir tane ufalayayım mı? Aynen ya, yapalım. Çünkü küçük yavrular muhtemelen oradan bir şey yapamaz. Şuraya da şöyle birazcık ufalıyorum. Birazcık da şunlara un şeklinde veriyorum. Minnak yavrulara. Abi şuraya bakar mısın? Curcuna resmen, curcuna. Bakın sarı kırmızı bir tane şeyim var. Maviler, sarılar. Kendi yavrularımın renkli ne? İşte benim hayalim buydu arkadaşlar. Kendi yavrularımın renklenmesi. Ve çok güzel, çok değişik renkler çıkıyor. Ama daha değil. Yani şunun rengi bak. Yakında çok daha güzel renklenecek bunlar 1-2 ay içerisinde. O zaman akvaryumun en güzel balıkları şu an satın aldığım balıklar ama akvaryumun en güzel balıkları benim balıklarım olacak inşallah. Şu nasıl?
Güzel bir detay değil mi bu ağaç köklerin dışarı Ben buraya çıkması? airplant koymayı düşünüyorum. Sence? Ne dersin? Olabilir. Şunu da yakalasam gösterebilir miyiz ya? Tam rengini. Bir tane dişi doğuruyor sanki. Yok. Ne? Yok ya. Gösteremiyorum çok hızlı da. Bu arada arkadaşlar bakın. Size favori dişimi göstereyim. Şu arkada bir dişi var. Mavi, benekli, Evet, gördüm turuncu şimdi. kuyruğu olan en arkadaki. O balık benim en sevdiğim dişi. Akvaryuma aldığım gün doğurdu, sonra bir ay sonra bir daha doğurdu, bir daha doğurdu derken nazara geldi. Bu biraz fazla doldurmuşuz suyunu. Akvaryumdan atladığı yere düştü. Ve ben bunu kaç dakika sonra gördüm bilmiyorum. Aldım attım. Üst yelesi yırtılmıştı. Dedim ölecek herhalde. Yani yere düştü. O kadar yükseklikten yerde debelendi falan. Ama hayvan bir şekilde iyileşti. Yüzgeçleri de yenilendi. Güzeldi. Bir daha doğurdu. Bir daha doğurdu. Belki bu akvaryumda 4 kere doğurdu o balık. Aynen muhtemelen. Ve çok güzel bir dişi. Bak şuradaki. En arkada. Bak yanladı. Mavi sırt. Tam bir survivor. Şu. Bak altta bize doğru geliyor. Gel. Şuraya gitti. Şu. Ah, evet. Şu balık. Bayılıyorum Gösterdik buna ya. kendini. Aynen. 2 haftaya doğurdu. Yem aşağıya düştüğü için bakın vatozlar curcuna. İşte böyle arkadaşlar. Akvaryum hobisi de çok güzel bir hobi. Biz balık sevdiğimiz için balığın her türlüsünü seviyoruz. Dediğim gibi ben paylaştığımda çok fazla eleştiren oldu. O da balık mı be? Bunu besle, şunu besle. Arkadaşlar ben bu işi para için yapmıyorum, satış için yapmıyorum. Tamamen meditasyon. Buraya geçiyorum ve bunları izlerken medite oluyorum. Telefonumla ilgileniyorum, işimle ilgileniyorum. Müzik açıyorum bilgisayardan. Şu güzelliklere bakın. Öyle arkadaşlar. Sizin de akvaryumunuz var mı evde? Beslediniz mi? Hiç balıkları üretmeyi başardınız mı? Yavru aldınız mı? Ne ürettiniz mesela? Hangi balıkları ürettiniz? Yorumlarda yorumlarınızı bekliyorum. Bu akvaryuma tabii ki bu zevk meselesi. Ben ne kadar dikkate alırım bilmiyorum ama yine de yapıcı eleştirilerinizi bekliyorum. Dediğim gibi budamasını yapacağım. Neon mavi balıklar var biliyorsunuz. Neon Neon balıklarından koyacağım Didoş için. Tetra koymam. Neon tetra diye geçmiyor mu? Neon diye geçiyor. Ha. Aynen. Neon koyacağım. Şunun adı Selman. Birlikte koyduk. Şu simsiyah kuyruklu kara gözlü balık var. Onun Aynen. adı Selman. Nerede görsem tanırım onu. Simsiyah kuyruğu var. Çöpçüler de geldi. Vatozlar geldi. Bak kaç tane cüce vatoz. Yaklaşsana bak. Bakayım. 1, 2, 3, 4. 4 tane Super Red'lerden geldi. Koyu renkliler de geldi. Çöpçü de bakın. Bu çöpçüyü aldım mı minnacıktı, dev gibi olmuş ha. Aynen, çok Hayvanla iyi. ilgilenmiyoruz ya, üremiyor diye. Bakın şurada da var cüce vatozlarımız. Çok güzel ya. Harika. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Yakında çok güzel avlarımız gelecek. Takipçilerimize çok çeşitli hediyeler dağıtıyoruz. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın beni. Çünkü bu hediye ve çekiliş, daha yeni bir tane Orkinos turu çekilişi yaptık. Tekne turu çekilişi yaptık. Ondan sonra ne yaptık? Bir tane her şey dahil spin kombini çekilişi yaptık. Lütfen bizi takip edin. Bunları YouTube ve Instagram abonelerime veriyorum. Bu çekilişe katılma hakkını ara ara sık yapıyoruz. Destekleriniz bizim için çok önemli. Sayenizde Instagram'da 400.000'i geçtik. YouTube'da 800.000 olmak üzereyiz. Hedef 1 milyon. Beni Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük balıkçılık kanalı yaptınız. Umarım layık olabiliyorumdur. Kıyı avlarını çok bekliyorsunuz biliyorum. Yakında gelecek. Hakkınızı helal edin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.